Ég kalla á hana neyðarfundi til þess að tala aðeins við um tónpísl. Við erum ekki ennþá búin að finna kynni, eða kynna. Þetta því hvað, hvað þú ætlum að vinna eða tvo? Kynna. Kynna, ok. Við erum helst að finna þá tvo sem að ná bara vel saman. Þetta ykkur einhver í hug, bara svona, strax. Ég samt ekki að hafa verið svona pröfur eða eitthvað svona. Svona pröfur? Já, ekki. Svona eins og idol. Já, það er ég. Svipa því eitthvað. Já, ég líst vera það. Ég líst miklu metur á það heldur en að pikka bara einhverja svona tvo. Já, ekki. Þá geta aðri verið eitthvað leiðir og eitthvað. Já. Þeir sem, já. Skulum gefa þetta séns. Já. Þannig að skulum bara hengja upp auglýsingu. Ég ætla ekki að gera það. Það ekki. Rakel? Ég skal gera það. Já. Síðan fáum við Ingolf til þess að setja þetta á auglýsingarskjáin hennar frammi. Já, Kristínu. Já, Kristínu. Og síðan hendur við þessu í sjónvarpið okkar. Já. Á Ísnetuna. Þú erum fyrir að dómara það? Við erum ekki bara þrjú að vera dómarar. Já, já. Til auðvitað. Já, já. Já, komið í sælir, kæra landsmenn, og verið velkomnir í áhorrendabrúður. Hér eru raðir út úr húsi og við skulum bara kíkja á nokkra keppendur. Hvað heitir þú? Sigurður. Og hvað ert þú að gera hér? Syngja. Þú að syngja fyrir okkur? Geturðu gefa okkur eitthvað tóndæmi? Nei. Ætlarðu að spinna staðnum bara? Og heldurðu að þú getur komist áfram í þessum áhorfendapröfum? Og þú heldur að þú verir kynnir á tungvíl? Nei, þetta ekki. Nei. Takk fyrir. Hvað er þetta nú? Máttu senda um þessari. Hvað ert þú að gera hér? Ég syngja. Og þú að syngja líka? Hvað, ætlar að gefa okkur tóndæmi? Hvað er það að syngja? Nei, ekki hann heldur. Gangi hér. Nú, þetta er Máni. Blessað Máni, hvað ætlar þú að gera fyrir okkur í dag? Ég ætla að syngja. Það ætlar að syngja í dag. Geturðu að gefa okkur eitthvað tóndæmi um hvað þú ætlar að syngja? Nei, þetta er því miður ekki. Herru, gangi þér vel. Hvað heitir þú? Hvað ætlar þú að gera fyrir okkur í dag? Nú, ertu ekki að koma hér í áhverjandabröð? Það fór allir séns. Hérna, hvað ætlar að gera? Geturðu sungið eitthvað fyrir okkur? Nei. Ég er að fara að vinda þetta. Nei. Þar höfum við það. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Eftir langan og erfiðan dag tókst þeim að velja 8 aðila sem komust áfram í næstu umferð. Meitin Sveitin er hann oftast kallaður, talinn vera einn mesti hestamaður Íslands þótt víðavari leitað. Kvennabósi í húð og hár, nafnum mun vera Hrannar. Svaka skvísa frá Akureyri vill meina að Breiðholt sé bær og kindur og geitur séu það sama. Hún heiti Þorbjörg Guðna. Maðurinn sem aldrei sefur, þreyta er ekki til í hans orðabók.
harður United maður og hrokafylsti maðurinn í skólanum. Hann heitir Tómas. Hún kom frá Póllandi til Egilsstaða og frá Egilsstöðum til framhaldsskólans á Laugum. Hún er þekkt fyrir stór djömm, hún er Patricia. Hann er þekktur fyrir brjálu læti á vistinni en er alltaf til að hjálpa öðrum. Þú finnur ekki indælli mann innan Þingeyjarsveitar, þetta kvikindi heitir Bjarni. Hún er þekkt fyrir sitt stóra skap, kemur beint frá Vopnafirði og vill meina að engin staður sé betri. Hún heitir Matthildur. Stórlaxinn frá Raufarhöfn vegur tonnið og er stærsti maður norðan Alpafjalla. Hann fætist út á sjó og neitar að fara þaðan. Af meðan heitir Þorgeir. Illkvendi frá Hvítafelli skipti nýlega úr PSI yfir í Matt og vill meina að ekkert sé betra. Hún heitir Unnur. Þetta eru þeirri 8 keppendur sem að komast áfram í næstu umferð. Já, nú fyrsta degi lokið hjá okkur í kynnalegi tónkvíslar. Á morgun höldum við áfram og förum með þá 8 keppendur sem stóðust fyrstu pröfur í Dróttó þar sem næsti hluti útsláttakeppninnar fer fram. Já, komið sælir, landsmenn, nær og fjær. Nú að hefjast seinni dagur útsláttakeppninnar fyrir kynni tónkvíslar 2012. Ég stend hér fyrir utan Þróttó þar sem að keppendur og dómarar eru búnir að koma sér fyrir. Skulum kíkja inn. Ég heiti Bjarni Þór Gíslason. Ég tel mig á alla burði til að kynna þessa keppni. Maður er nú reyndur. Ég var eins og niður heimaskóla. Maður er verið að kynna ásatíð Hrafnistu og fleiri stöðum ásatíð bændafélag Skagfirðinga og svona. Góða kvöldi, verið velkomin á Tónkvist 2012. Góða kvöld, kæru gestir. Ég ætla að bjóða ykkur velkomna á Tónkvist 2012. Ég verið að kynna ykkur hér í kvöld og ætla að skemmta ykkur. Blablabla. Steypuveggi, þá þarftu nota 4 matskeiðar. Nei. Góða kvöldi. Kæru gestir og bara velkomnir á Tónkvísl. Já, 2000 kall í fyrsta skipti sem þú tekin, annars skipti 8000. Steypu blendi minni mig. Vissir það dýrasta kaffi í heiminum er gerst úr apakauk. Ég heiti Matthildur og ég verið víst kynir henni kvöld. Ég held með Liverpool. Verið eitthvað góði, það er kaffi í hlíðinu. Ég heiti Unnur. Já. Okay. Ég reynda mann þetta ekki alveg, en svona ég kann þetta nokkund veginn ef ég undir pressu. Sem besta liðið. Afsaki kæru gestir! Og ég bara... Tæknivandamál í húsinu, við skulum bara... Ég heiti Seytryggur. Takk þessu með stabrískri ró og bíða aðeins. Og... Ég á að komast áfram í Tónkvísl af því að ég er frænka sjóa. Ná kúlupenna í Bandaríkjunum. Og... Já... Eftir góðan umhugsunartíma dómnefndar voru eftirfarandi keppendur sendir heim. Matthildur. Þetta skipti mig nú samt rosalega litlu máli. Þetta rosalega lítil og umgengileg keppni, sko. Það svona. Tómas. Þetta heldur skipti á þessu dómnefndu göspi. Unnur. Bjarni. Mér finnst það bara mjög kjánulegt og já, því hvað ég segja. Ég held að ég geti orðið kynnu en það er bara, kemur bara annað ár eftir þetta. Þessir 4 keppendur komust áfram á stóra sviðið. Það var glæsleg keppni, mér finnst það mjög skemmtilegt. Þetta eru góðan keppendur sem komust áfram, við erum bara mjög ánægð með þetta. Við komumst bara áfram, við náðum við saman í keppninni. Já, þetta er bara æðislegt. Við erum mjög vel á þetta og þetta eru góði keppendur sem að ég maður keppnir á þetta. Þetta verður skemmtileg keppni í enda. Hvað finnst þér eiginlega að ég hefði komist á? Þetta er glæsilegt. Já, ég vildi ekki sagt það saman. Þetta er úhjóð gott að við förum bara rústum þess að keppni. Já. Hei, íspílinn? Næs. Nice. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Streisand.